Certificate kaba but kaba khlai de. Khlai de, khlai de. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Certificate kaba but kaba khlai de. Khlai de. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Haide bidon somero certificate kapra bupra kapra khlai de. Khlai de, khlai de. Haide 16 tarik February. Haide tongmani borong guna bisi jini kapra but kapra khlai. Khlai de, khlai de. Chwng tini rally khaio bwskang chini 2023 chongmari no twiwi chini Sir Biswajit Koloi no chwng kwplai kwbang vote bai khe kwplai khaina bagwi chwng rally khailai tonglaio chini Jampui 12 Takarjala constituency 12 Biswajit Koloi. Hini bwskangni naharmung tong bahai rok nongni? Bwskang naharmung to chwng, chini naharmung to chini Tipra Motha no, chini Bidhan Sabha o achuk sinai. Chini je jaga o sudu 12 Takarjala ya, chini bachamani to Tipra Motha ni 42 ta seat o, 42 ta seat o bachamani bisingo 42 ta no chwng Tipra Motha achuknai, kwplai wngnai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang Block President 12 Takarjala Sobita Debbarma.